Pame Appun Lekhoda dokké actor Satyajit Morang kaibím démgít démganna momít momanné dé Diyan kaibí. Aro bulukké sé, bulukké ongko kírísém kamílo, adin amír kírísém kamílo, ngolukké min ajon tani aipé posodak. Karon kai bulukké fitness kírísém kapodak, aro pé bulu cinema jogot dolo kangkano bulu yaru yarpoi namé. Supak kai nokkorok tali dung. Ngo Gergamuk amotop gídak dosin nokkorok tatpénam dé ngo baru dupakkang, edo ngo baru no médír supak ngo taiyéku, Pame Appun Lekhoda solo no kangkanopé yaru yarbekla, nok asin doin kupote. Pame Appun sé agodokké ngolu tatla film sém na. Odokké ngo agé supak Bumbador part dém ila aipé asin sém mépodung. Odokké appíng aram nolum akai aipé kabilang émna kumparung régam sém. Odokké kom nole bona aipé asin sém mépodung bona. Acha, no, sé actor Satyajit Morang kaiké logot fight khelibekla nok asin mong mangkam pédémar pé kukbek dung kukbek ma? Kukbek to mana ngom kukton sok. Daglu araklu. Acha, ayo, dagi pori gerang ka hoi. Démílo Pame Appun Lekhoda sé démílo jabardast ekdom pura no kapé kukpénamé jédémar jekar pori do mane no compromise. No compromise. ভালকে আমি dedicated দি aipé asin sé dégla amol acting ido do. Ika aro ke ila তাতে মানে by mistake লাগি গ'ল ইয়াত। সেইকাৰণে আমি ইয়াত aipé asin dégla acting আমি itak. Action dém sin আমি বহুত কষ্ট কৰিছোঁ। যাতে আপোনালোকে Mising régam aipé. Appíng Odia bokké Borli bokké Mising tani édíko duji. Aipé karabam na. Aro aipé borik subilang émna kumparu. Aro kako nokkém ka feedback dém régam nok lagidang lagi. Mane je ngo gunda part dém ila, jen ngo aropé jega dolo ngom igap tun igap mane érém ka feedback dém lagidang lagi. Lagidang, lagidang, lagi man. Aro ma Mising régam ngo kumdung, je ngo Mising homaj so, Mising film so, je ngo gunda bila, ngo yum dan yum man. Yum man. Ikin dan ikin man. Ikin man. Oropa yampo ro aku aina aina production dolo gai. Émna ngo taniyém kumpar, ngo feedback bilang émna régam kumpar. Kumpar. Acha, bosirung Guwahati amosok tani agéré mépagékula kangkapé gídung. Dém ka nungkém na lup madun. Guwahati tani kírísém. Guwahati niyém, Guwahati régamém aipé ngo asneham sakurum, je ngolum aya bila, buluk বহুমূল্য সময়টো ওলাই আমাক অলপ টাইম দিছে, সেইটো কাৰণে সকলোকে ধন্যবাদ। Aro kumpadung, appíng kabilang, Mising régam uroi. Uroi. Aro kébang uroi, Mising régam uroi. Uroi, boriya. Sémpiné yamiyé dulang, ngoluk film industry kírísém ekdom mane jega do kapé gunda ipé lagidang, kapé actor ipé lagidang, kangkanopé bulu supak kapé gílen kapé gídung édém, no ngonyi bol supa bege, no ngonyi édém aina maiman lupa bege, sé ka mane. Ngolu tulai gídung mane tani bosirung mane, bosirung ko tani gar. Supak nolum léngkan ni. Gari motor kídém supak. Supak tung tani kídém sopé tung adung. Kintu bulu oko kokki gídun, appíng tu kinné dun, ne léti kokki gídun, ne four wheeler kokki gídun, ne scooter kokki gídun, ne mena mena léngkanyé, gari oba, gari oba. Gari oba. Kalakshetra Auditorium sokké don édíko lotta doji gari oba, four wheeler, scooty, motorcycle, mane ekdom private gari oba, private gari.